the concerns that we have as we go towards 16 September, and we have got the solution to end the suffering that is here in this country right now. At this juncture, mundirole sopano kuti no ndi apemphe Asame Suleiman kuti ayambe nkhani imeneyi tikatero notizipita pa chitsogolo. Let me invite Honorable Asame Suleiman to now talk and speak to Malawians, to all you Malawians, but also akuyankhuleni kuti chikuchitika ndi chani ndziko muno ndipo titani ndziko muno kupita kutsogolo. Zikomo kwambiri ndikuloleni bwana Asame kuti muyankhule ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Oyambirira maulemu onse akhale m'malo mwake. Ulemuso waukulu kwa inu ma reporters at a short notice kubwera mawu nyinji chonche timakunyadirani. Nkhani imene chipani chathu komanso anzathu amene tigwira nawo ntchito tabweretsa lero ikuchokera makamaka pa mawu amene alankhula dzulo a president a Chakwera. Dzulo ndikhulupirira kuti nonse mwamva kuti a Chakwera lero akufuna abwere kuzauza mtundu wa Malawi mtengo wa nyuwani wa fetereza. Ife ngati achipani cholawe chachikulu komanso ine ngati munthu amene ndili chairman wa Agriculture Committee ndipo ndakhala pa mpando umene zaka 6 ndimazisata bwinobwino, taona kuti pali bodza lalikulu limene lifuna libwerero mmene anachitiranso bodza la 4000 enkanthu. Izi zikukhala ngati kuti angozolowera kuti azitipusitsa Malawi. Ndeti mafuna tinene kuti nthawi ino sizobisa dziko lathu lili pa njala. Kwina kulikonse kumene takhala tikuyenda chachikulu chimene akudandala a Malawi ndi njala. Tikaonesesa njala imeneyi ndi njala yochita kukonza tokha, si njala yobwera mmene mabwerera ya natural iya. Njala iyi it's man made. Boma lachita kukonza njala kufika pamene tafikira apa. Zikumvesano chisoni kuti ma solution othana ndi njalayi akulephera kuapeza boma pamene ma solutions akuonekeratu kuti akanatero bwenza Malawi tisakudandaula za njala. Choyambirira chimene chikutikhuza kwambiri ndichonena kuti ku parliament tinachita pass budget ya 161 billion imene na kuti igule fertilizer wa program ya AIP. Mukaonanso mu budget mumaona kuti ananena kuti ituchita target anthu between about 1 million. So pano lero chimene chimadusa ku parliament mu budget chimakhala lamulo. Kutero kupamene paja tinapanga lamulo kuti lamulo limene a executive akuyenera kutsatira ndi ili limene talidusisa mu parliament. Ndrama yake ndi iyi. Ndi awa mtengo mene tikukulena kugula fertilizer ameneyi ndi 15,000. Tinapanga lamulo limenelo. Ndi lero tikudabwa kuti a president a Chakwera akufuna abwere madzulo pano azanene kuti asisa mtengo wa fertilizer kufika pa 92,500. Timafuna kuti asana nene mtengo mene wawo wa 92,500 umene tikuoneratu kuti Amalawiso sangakwanise. Chifukwa ife tinakonzekera kuti tigula fertilizer wa AIP wa 15,000. Tifuna abwere poyera anene kuti kodi program ya AIP yatha. Fangati akuthesa tipitaso ku parliament. Ndi lamulo limene tinalipanga. And executive sakuyenera kuphwanya malamulo mmene akufunira. Kodi ngati akubweresa fertilizer uyuyu 192,500 akubwera pa program yanji.
kodi ndrama imene akugulira fertilizer amene aitenga pati. Timafuna kuti atichite clear lero mwayi ulipo. A president lero akuti afuna anene za fertilizer, tifuna mafunso amenewa atiyankhe madzulo pano. Ndrama yathu ya Malawi 161 billion imene tinapereka kuboma kuti agule fertilizer ili kuti. Chifukwa tikuziwa kuti fertilizer amene akubwera walowa Malawi muno ndi ochepa kwambiri. Talandira about 700 loads ya NPK and about 500 loads ya urea. Tikawerengera, it's not even 5% of what we need. Ndiye tukuona kuti ndiboza afuna anamiza Malawi zomwe zija za bridging foundation, zomwe zija za 4000 enkanthu atipusise. Ndiye timafuna ati achenjeza Malawi. Musatengekeso ndi bodza la busawa. Tinazionapo, tikuziziwa. Iliso ndili nalikubwera la 92,000 enkanthu ikubwera lero. Muimva. Koma musatengeke nayo afuna angotipusisa palibe program imene yakonza dongosolo limeneli. Kodi ayipanga okha president iwo? Taona ndithu malamulo akuphwanyidwa. Pankhani zokhuza fertilizer. Mwaonapo inu kumakagula ku butchery anthu, kumakagula ku pharmacy fertilizer. Lero ndi izi. Ndrama yathu a Malawi tifuna tiziwe. Tinanenanso ife mbuyo. Chaka chatha ma 15,000 amene boma inatolera anapita kuti? Anali over 1 trillion kwacha. Ma 15,000 aja ndametika nayambira pano. Ndikumaonjezera zinazo. Kuti program ya AIP ikhale yabwino. Timayembekezera kuti mwina abwera anene kuti ndi njala imene ili ku dziko kuno taonjezera anthu olandira fertilizer kufika pa anthu 5 million. Ife tikanakhala osangalala. Koma taonani pano ndi September. Kuti achokere fertilizer wa AIP sitikuziwako. Zoti ayamba kugula fertilizer wa AIP sakunena. Chodabwisa nchokuti uyu wabwera ochepai wapangidwa clear pa border ngati wa AIP. Koma akubwera naye kuti amuguliseno mtengo wodula 192,500. Fungati wapangidwa clear pa AIP ali ku SFFRFM kulilongwe mukanyamuka mukampeza ndi wa AIP amene amalawi amene akuchita contribute 15,000. Lero akubwera naye akuti iyayi tikugulisani pa 92,500. Munthu wa muzi wake utamene lero angakayipeze 92,500. Ndiye atuuze ngati athesa program ya AIP afuna apange izi nangano ndrama ina yonjezera kuchoka pa 15,000 kufika pa 92,500 afuna apite nayo kuti? Afuna apange nayo chani? I think ndilekezeka ipompo ndichita kubweraso koma ndipase kompata anzathu ndiyambira ndiperekano kwa unabo Benpiri akata kubweraso mai mere na vicha ziko. Ndathokoza atolangani akula mzanga Malawi nonse konse kumene mukuti mvera. Ine Sulemani akamba kwambiri nkhani ya fertilizer. Ine ndimafuna ndiyambe motere kuti chimene timavoterera boma kapena Chipani kuti chilowe mboma ndicho kuti chikachite manage chuma cha dzikolo m'malo mwa ife a Malawi. Anthu amene tili Malawi muno 20 million tonse sitingakwanitse kuchita manage chuma chathu. Chuma chimenechi chilipo chambiri monga migodi imene tili nayo, misonkho imene mmatolera ndi zina zoterozo. Ndiye boma limabwerapo out of trust imene imanenera. Trust imachoka akakhala kuti boma lonama. Mkulu wina amene anapanga za ndale amanena kuti ngati boma lilephera kukwaniritsa zosowa za anthu ake, anthu wakwena kulichotsa. Ndeni mati inu ndine tifusane lero kuti tsiku limene tinauzidwa za fertilizer wa 4,495 nkanthu koda Malawi alipo wagula fertilizer ameneyo? Ngati sana gule munene ndi inu kuti kodi ndibodza kapena ndizoona. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi passport ya 14,000 kwacha. Alipo wapanga passport ya 14,500. Ngati palibe munene ndi inu kuti kodi trust yo ilipo kapena kulibe. Tinalonjezedwa kuti wachikulira aliyense adzidzalandira
ndalama pakutha pa mwezi munene ndi inu kuti kodi akulandira wachikulira aliyense kapena ayi, ndiye ndibodza kapena sibodza. Tinalonjezedwa kuti throughout period yawo kudzakhala duty free vehicles, duty free week. Ndiye inu mutiuze ndikangati kapena duty free week yo inachitika. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi kulumikiza magetsi komanso madzi kwa ulere. Ndiye inu munene kuti kodi zinachitika kapena sizinachitike. Ngati sizinachitike, kodi nkola kuika kugwiritsa ntchito mawu okuti this government is a liar. Boma ili ndi boma lonama ndipo mwankhongoneza. Kodi ngati ndilonama, trust imene imachidwa enshrine in the constitution kuti akugwiritsa ntchito chikhulupiriro cha ife Amalawi tidakalipo. Wiki yathayi kapena milongo iwiri yapitayi tinauzidwa kuti kukubwera simenti ochipa kuno ku Malawi. Ndiye ndifuna inu Amalawi mundiuze kumene muliko kwa Jali, kumene muliko ku Chiromo, kumene muliko ku Chitipa, kumene muliko ku Nthalire, kumene muliko ku Kafukule, ku Nkatabe, mukugula simenti ochipayo. Chimene tikudziwa ni mshopu imodzi kapena ziwiri zimene zinauzidwa kuti inu panganizi. Anapangiranji kuba umbava weni ncholinga chauna kuti mashopu awiri amenewo ayambe atsekera inawa apange ku ndalama zawo abe makobiri a anthu. Ndiye kumene kuja ndi baso pano osati masewera. Federezo jowalo wa mashopu okaja koma ndi atenga ndalama. Kodi akupezekadi? Sakupezeka. Chachiwiri achotsatu anthu ntchito. Anzatu amene amagwira ku Portland Cement, anzatu amene amagwira ku Shayona, ntchito zawo zili kuti. Chifukwa Shayona Portland Cement ndi ena chimene amapempha tipatseni forex tingobweretsa raw material. Cholinga anthu amene akugwira ntchito kumene ku ntchito zawo zisasowe. Amalipira misonkho anthu amene aja. Makampani amene amalipira msonkho. Komatu Amalawi ndikupemphera. Izi zalu kushapu zizongoona munthu kuti akuyankhula chizungu chabwino. Komanso amanyamula maweti. Tikanaphunzira kuti bodza lizatipweteketsa. Ndiye ndimafuna ndikutsimikizireni pano kuti umbapo umene wachitika ku simenti ndi umene ufuna kuchitika nkhani amene na Sulemaniwa, nkhani ya fetereza amene akunenedwayo. Padakali pano Amalawi akuzunzika kuopsa nkhani ya mapassport. Anzanga akumangowe chitabwerani mumve izi. Nkhani tu tinaona tonse ya Serbia ndipo zituzi tinaziona. Pamenepo panali Mnyamata amene amamucha kuti ati Pemba kaya ndi ndani amapezeka pena palipose pamene pakuoneka deal. Unfortunately tindula muliro umene as long as wachita offer kuti ndikupasaniko kati iyi timavomerezedwa. Amalawi azunzika abwezedwa ma airport chifukwa cha passport yomwe barcode yake si kuwerenga. Ma visa anthu akanika. Amalawi mukuti 5 years zina zikhaleso za passport yotero titsilepera kupanga kanthu. Kwa nthawi yoyamba tikuyima panzere chifukwa cha gasi. Tikati gasi sitikunena tu gasi mafuta agalimoto. Gasi weniweni ophikirayi. Chifukwa chani zinthu zasokonekera. Yemwe ipemba anatinamiza kuna kuti wakambira naso ndi sugar kuti sugar mavuto ata hezi kutere mavuto kulibe adakalipo. Ndimafuna ndikukumbutseniso Amalawi anzanga kunena kuti Malawi akuvutika ngakhale kuti akapeze chakudya kuti chakudya chipezeka pati. Anzathu a business pano anamalomba akuuzani ali ndi anzawo amene amapanga makampani amachita import katundu ku Malawi kuno akulephera kunena kuti angachita limit ndalama. Ambiri akuyankha ma court cases outside Malawi muno chifukwa chani boma likulephera kuti lingalipirire katundu wawo. Makampani ngati Shoprite akutseka. Dzulo lawyer wina odziwika bwino ntawuni muno anadandaula kuna kuti akulephera kulipirira mwana wake school fees. Wina anadandaula kuti amayi ake akudwala ali ndi ndalama makwacha koma akukanika kuti apititse patient kunja kwa dziko lino ndicho linga kuti ziyende. Mungamvetsetse inuyo Amalawi akumzimba, Amalawi akumchinji, Amalawi akukasungu kuti Ford ya wanu adakali makomo tikuyankhula pano sadakulidwebe. Komanso tu Asulemani akuuzani monga chair wa Agriculture Committee ku Parliament kunena kuti Amalawi ayamba kulipidwa Ford ya ujamba kwacha. Nkale rose ankalipidwa ma dollars. Ndalama ija anaisita kale inapita kwina zinthu zija sizikuoneka bwino. Amalawi akunchinji akukasungu shuwali mudzinena kuti boma lomweli munthu ndi wako athu tipange izi mukuzuzika ndikulupira kuti zimenezo sizoona. Ndimafunanso mutandilola na malomba amene mukuchita coordinate ntachulako dzina mwa corruption zimene ndikumaliza zimene zikuchitika.
ndipo nene kunena kuti dzulo nali ndi mwayi president atantuma vita ulilongo kapanga zina incoming chief secretary aboma lathu tikamafika pa 17 pano anali kale akukumana ndi akuluakulu komwe tikukonzeratu kuti kodi tikadzalowa pa 17 pa 18 chakuti chizayenda bwanji. So incoming chief secretary anali ndi failo pa ujeni pawo zodabwitsa ko basi kupeza kuti nkhani ya mafuta tikunenayi inu amene muli pa line tabwera nikaye amene muli pa malaini amafuta tamveranizi nkhani ya mafuta ndiyo pangadala kuli anthu atatu amene akupanga zimenezi. Nzimayi uyuyuyu nzimayiyi mbaza kaya ndichani ovuta kuba kwenikweni ndi zache pambe kuba afika paja kuti kuba kwache ndikuchapona kuti highest bidder. Unfortunately ndikutsogoleri okuti ukangoti ine kati yanga bwana ndi zasokonekera nkhani ya G2G ikanathandiza choyambilira wako omani ujana anamiza ndipo anabwera ndi mafuta amene ankanena kuti ndi $100 per barrel mmene muja munali kati ya mabwana kuntunda kucha apanga zimene zija ndiye winanso wapita akukangana pawiri pa kwakozo ndi bwana amene wako omani yakunama ife tikupezerano wa 6 per liter zimene ndikunenazi akane. Ndipo so dzulo mmene incoming chief secretary amakambirana amakamba ndi incoming director general wa ku ACB okuti azayambira uti kumanga ndipo anthu amene amangidwa corruption ilipo ya anthu akumangidwa kambira pa 17 pano chifukwa abera Malawi kwambiri amene wawa akutenga ndalama za mafuta zija zopanga amalawi mungakhulupirira kuti $22 million yaperekedwa koma mafuta sanabwere. $22 million ngati akukana akane. Ndiye uyu wadax amene wakhala akumapereka mafuta naye wana kuti inetu mwakhala mukundinamiza nthawi yayitali ndiye ine mmandiuza kuti muzindilipira leta sindingakupangeni pano to ali ku Mozambique kosakasaka kuti akasake mafuta ena amalawi kuba kokhakoka pa line mulipo nzonama. Ndimalize pokuuzani kuti mafailo ena amene ndaona dzulolo ndi failo monga ya kugula fetereza kubuchala ilipo imene anthu amangidwa sikale kumene kuli failo ya East Bridge scandal anthu amangidwa kumeneko kuli nkhani ya Nsanje Malaka railway line kumeneko wa $48 million amene ankafuna upanga anachotsedwa nkuikidwa wina consultant mukumudziwa padakali pano mpaka inafika pa 120 billion njanjiyo sinaoneke kuti kodi kupita kuti ndiye kulitu kupanga launch maloni schemes ndi zina and nobody has questioned amalawi sana kuyebe kuti 500 million ito kuchokera muntu mwa muntu misonko analipira ingati ayemwara yango kala z ndikhulupirira kuna kuti azifotokozera kuti kodi nsonko umene analipira pa ndalama ngati zimenezi ndi wambiri bwanji komanso ndo amalawi ambiri ndikhulupirira kuti makazi maina vicha akambapo professional women muza kuyaliti mzimayi wanu Martha Chizuma nzano a professional lady anamangidwa ndi kumangidwa komwe mukudikira kuti mumve kuti kodi nkhani imeneyi kuti bwanji kuchoka pa 18 zitero. Ndimafuna ndikutsimikizireni pano kunena kuti ngakhale nkhani yakugwa ndege kuchikangawa ichitika tu imeneyo tikamalowa apapa. So is this the government we can trust? The answer is no. Amalawi kulibe zokutati azikunamiza na awiri atatu kandidane azibusa kandidane amene adya kuti azikuza kuti ndi wakwatu mukuzunzika inuyo ndipo mavuto ndi ambiri fetereza uya kunenayo akhala 2 weeks yoka kungota 2 weeks izizi akubwerera pa mtengo wathu tisaname ndi mabodza zikomo kwambiri pana na malomba apatsena zathu ena zikomo kwambiri bwana Dr. Ben Phiri chifukwa chakusanthula nkhani zimenezi kunama kwa boma limene la Chakwera ndi amalawi ndi boma loti tilisankheso kodi amalawi akufunsa atu Ben Phiri kodi simukufuna mudziwe chimene chinachitika kuchikangawa kodi amalawi mena kunenera Suleiman kodi mufuna mudzipitirirabe kudya nsima ya mapira kodi amalawi mudzipitirirabe kuberedwa ndalama mwayi ulipo pa 16 September kusankha moyo kapena kusankha kupitirira ndi imfa imene nayo pano. Nditero kuti pano ndapatsire maina vicha kuti anenenso nawo aone alire kukulirani no amalawi kuti pamene mukupanga chiganizo pa 16 September muyang'anire zinthu zingapo zimene muyenera kuyang'anira. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale makamakaso kwa enu publicity secretary athu omweso ndi presidential spokesperson onabona malomba ndi anzanga nonse amene tikutsogolo kuno nonse komanso director of political affairs nyumba yonse. Ine
ndikuyamba lero ndikumwetulira nthawi zambiri anthu amandiona okwiya koma ndikuyamba ndikumwetulira kuseka kuwaseka anzathu amene akutuluka mboma pompano ndikuseka izi chifukwa chani anzathu awa afika powatengera amalawi kundudu ngati maliro anjoka kutitola kutiona tulo kaya kutiona kutani kaya ndimafuna ndauza Chakwera ndi gulu lawo nthawi yatha komanso ndikupangeni uwoni kunena kuti musathawe nziko muno muli ndi zambiri zoti muyankhe musathawe azathu amene muli m'maboda immigration musalole ma senior government officials ma directors kapena andale amene azunza Malawi kuba ndalama za Malawi kuyamba kutuluka lero kapena kutulusa katundu wawo kapena kuthawa ngakhale tsiku lovota ngakhale after kuvota musalole maboda mukuti atuluke amene wawa tikufunani muli ndi zambiri zoti mwayankha Malawi ndinene zingapo pano number 1 ziko muno muli njala yayikulu ndipo njala yafikapo chifukwa choti chimanga chakwera mtengo koma chimanga chimenechi chikuchoka kuti si chikuchoka ku Mozambique kapena ku Tanzania chimanga chimenechi chalimidwa ndi andale amene ali mu Tonse Alliance kapena ali Malawi Congress Party ndipo ine nkhani imene nayankhulako ku nyumba ya malamulo kunena kuti kodi ma mega farms amene mwagawa ndalama zimene zapita ku ma mega farms titulusireni list ya anthu amene mwawapatsa Minister of Agriculture ni mboni analephera kuyankha nyumba yonse inachita phokoso kuchita defend boma koma 99% ya ma mega farmers ndionena kuti ndi anthu amene ali Malawi Congress Party akulu nduna anthu ali ma 50 hectares ma 100 hectares ndalama za boma fetereza mampeza munthu asanalime fetereza makafikira kunyumba ndalama za boma ndalama za nifi anthu alima ndalama za boma sanapise nthumba chimanga chimenecho lero ife kwathu tugula 95,000 per bag chimanga chimenecho ndi cha ma mega farmers aja ma mega farmers osati anthu akumudzi ayi munthu wakumudzi waku Kasungu munthu waku Nchisi munthu waku Nchinji sanapeze mwayi wopeza not even a bag fetereza amene wapita kwa andale ine kaya tsiku lina adalota jana adakankhira mu dzina langa ati kundichita register kuti ndikhale nawo mmodzi wochita benefit mu program nawo zana ine zoti mawanza yankha mafuso nkhani za chonchi ayi ndinakana ndi information ngati ndikuna manene ndadzikana fetereza kumaka musira munthu 1,500 bags pakomo kuti akalimire minda ma mega farms amene anapeza kumachita kubalalika kana boyankhula kufika kumati ma mega farmers kukubalalika zitachuluka kondamu ndamuka ngukhuthulako lero mwalima banje osachitira chisoni amayi ndi ana amene akuvutika pakomo panga lero mama wawo ndinali ndi ana amene abwera ndi machembere ana amene ayamba kutupikana kuchipatala kulibe phala la soya kulibe multivitamin kulibe ma food supplements kulibe ana akutupikana ndikunena pano akulu akutupikana dzulo nali ku Malamulo hospital kunabwera case yonena kuti zimayi akufufuma mimba ndafusa doctor chifukwa chani zimayi akufufuma mimba kuti anabwera last week tinapeza kuti nthupi atha zakudya ndeti nawo kuti akambe kudya za magulu koma munthu alibe chokadya lero mimba yamba kufufuma ndaona ni maso anga awa dzulo ku Malamulo hospital pa emergency case imeneyo inabwera amayi ndi ana akuvutika anthu okalamba akuvutika anthu antenda za gona akuvutika amene amayenera kudya mu chakudya cha magulu lero mwalima chimanga ndama za boma mwazipakulira nokha chimangacho mukukachikwezaso mtengo lero mukubwera ndi boza loti mufuna kutsitsa fetereza kuti asala 5 days lero mutsitse fetereza apeze anthu mmamidzi ayambe kugula alesa akwanire ndilitiro boza lake la mtundu wanje ineyo ndikusekani ino amene mutuluka mboma pompano mutuluka ndi chitonzo mukutuluka ndi chipongwe mukutuluka ndi manyazi agwire nkhope zanu ndino anthu omvetsa chisoni kuopa Mulungu mkati mwanu mulibe ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri koma chilango chili pasi pompano kunali anzanu amene anazunza anthu osalako chilango chimakhala pasi pompano kumwamba ukakhala moto wachiwiri koma moto oyamba uli pasi pompano nde ife tikupemphani kuti musathawe tikukufunani musathawe pasapezeke otuluka munomu tikukufunani one by one muyankha ndalama zonse zimene mwabera Malawi lero anthu akuvutika kusowa mankhwala kuchipatala mzimayi kubwera ndikabukhu kake kakuchipatala kuti amayi nali kuchipatala anding'amba andipanga operation koma ndifunika mankhwala kuti nzibayidwa mankhwala kulibe ndiye kuti wagwirira pamimba pabala akuti mankhwala kulibe akafika kukhomo kwa mtsogoleri kuti mwina apatsidwe mankhwala akagulidwe mankhwala ku pharmacy
komanso ku pharmacy mankhwala wamayenera asamalidwe ayende mwina mu cooler box. Ife sitikudziwa kuti mankhwala angatetezedwe bwanji, tikamugulire mankhwala ku pharmacy tikasiye ku chipatala kuti munthu akabayidwe. Koma ndalama zikugawidwa kumene kuku kumawe Congress Party, kugawa ndalama ngati mchenga, kugawa ndalama ngati maswiti, misonkhano, anthu makanyamula ku mangochi kubwera nawo kunjamba, anthu kumakanyamula kudowa kubwera nawo kunjamba, ma transport kututa ndalama zingati zimenezo. Amalolero akungoti tatola chikwama ngakhala vutikira mafuta koma ndalama munthu kamunyamula munthu okasapota Chipani kuchoka kudowa kuchoka kudedza kubwera kusonkhano kunjamba. Muganiza bwa ndalama zonse mukutaya munthu kuti mupeze munthu pa sonkhano mupereka ma 5,000 mupereka ma 50,000 mafumu kwesa kwagula mukukakamira zinthu zoti siziteka. Olobodza muli name bwanji lero ololero mutuze kuti feteza yangu khawa waulere ziko munthu pali bata kuvotereni. Amalawi ali ndi ululu ali ndi mabala mitima mwawo makamaka ife amayi ife ndeta vulala kwambiri ana ativuta kulera azimuna athu ativuta usamala anthu okalamba amene timayang'anira ifeyo ativuta tikapita kuchipatala ngati guardian kuti timusamalire patient zovuta kona mabeddings anatha kalekale mattress anatha kukuona pamene pagona patient anthu kumakatenga mphasa kunyumba mphasa lidale mphasa kukayala pa bedi la kuchipatala kuti padzigona odwala. Ino akongeresi inu munabadwa bwanji inuyo mitima yanu muganiza kuti basi mungamangopitirira kumalamula dziko. Ine mayembekeza kuti Chakwera lero lomwena afuna alengeze kuti basi babalo dzina lawo lichokepo kuti zavuta zafika pa mwana wakanaphala. Amalawi ndakanika ndinayisetsa nimaona ngati Chakwera kanakula chocho. Koma lero muzibwera ndi maboza mkangati anthu osamala anthu mwatilephera mwatikanika zakukanikani pasananzanu anthu abwerere kutsogoleri wina aliyense akumva kupweteka kuyambira wamwamba mpaka wapansi. Anena Dr. Ben P kuna kuti anzathu amene ali maofesi azimayi amene ali ntchito zapamwamba akukumananso ndi zovuta zambiri. Azimayi amene ali mabizinesi mavenda mabizinesi awo anaduka kalekale. Azimayi amene ali kumudzi ngati ine zimayi wa kumudzi wakwetemule tikukumana ndi mavuto chaka chinocho mzimayi akugonera kondole ana akungosanza naye kutsegula mimba zinthu zoti sanajepo chitedze chija ndeti umphwanya deile tu yabwidwa kuti kudya nangati panga bwaji. Tikapita kwa azimayi anzathu akunsanja miyendo yaduka mikono yaduka m'madzi muchire kusakanyika. Tikapita kwa azimayi kuphalombe kumapanga udzu nkumapera kumasinja nkumapera kupanga nsima zinthu zoti sanajepo nkale lomwe. Kodi mukudzala matenda anji mthupi mwathu inuyo? Matenda anji amene mudzala mthupi mwathu pamawa kodi mavuto amene wawa tidzathana nawo bwanji ngati dziko? Ana athu tsogolo ndilotani nzeru zawo zikhala bwanji fuati makhupira nzeru za mwana zimabweranso ndi diet yabwino ngati mwana sakudya bwino muzaka zimene growth ikuchitika mwa mwana pamene akupita kutsogolana amene adzakhala opanda nzeru adzakhala ndi nthenda zosadziwika. Zonsezo mukutiononga ndinu Chakwera mukutiononga dziko mukutionongera ana mukutionongera mtundu. Lapani mulape mukamachoka pa 16 mulape otherwise Mulungu akukanthanisa kubisireni. Takwiya nanu kwambiri Amalawi mukwiye kuli inuko kuli konse kumene muliko kukwiya satumana koma ine ndikupemphani mukwiye aliyense amene wamvera ululu akwiye. Izi zikuchitika zisizoona chipisani fetezayo tigula koma sakuvoterani anthu ndiponso akachipisa tithapange tikaguliretu tigule achita ufuna kuti tigule koma sakuvotera. Ololero mutapereka nyumba iliyonse 1 million sizinunka kano 5 days yatsalayi olo chili chibwenza akulu ungodziwiratu kuti iyi akanika olo chili chibwenza. Ayi pepani Amalawi kumene kulira kumene maina vicha achitapa akulirira nino Amalawi tili ndi pa 16 masiku ochepa 16 September wiki amawa akuti ndabusa koma mbusa amene amaitanira dzina la Mulungu dzina la Ambuye Yesu nzochititsa manyazi mapanga chonchi. Penaso kumanena kuti ife dziko lathu lino timapemphera Mulungu tumachita dabo kuti Mulungu wake ndiye kuti anthu amene tikupempherayo zomvetsa chisoni kwambiri. Koma tili ndi mwayi kuti ino mwayi wapatsidwa kwa ife suta wawa kwapatsaso mpata kuti akhaleponso angadzapanga design ngamyanka nenera mucha kuti 2 years ndikapanda kukonza zinthu ndidzapanga design apa mpaka tikhala nawo mpana 5 years. Ngati pano pati kunena kuti soya pieces ufika 1000 kuchokera pa 70 kwacha mu 2020 afika 10000. Ngati kuti bagi la chimanga likufika 95000 kuchokera pa 7500 in 2020 ulendo uno bagi la chimanga lijalo kumatha 5 years tigula 1 million kwacha. Ngati fertilizer amene iyo tunena kuti 180000 lokata chipitsa papa
kwa masiku amene atsalawo fetereza amene iyo tidzagula 5 million thumba limodzi. Tikwanitsa amayi pa nyumbapo, mukwanitsa abambo, mukwanitsa pa nyumbapo. Lokata bweretsa 5,000, lokata tipatsa 10,000, lokata tipatsa 20,000 o 50,000 kulandira amene akulandira mafumu. Kodi 50,000 ingakagule thumba la chimanga? Kodi mavuto amene wawo tikwanitsa kuthana nawo chifukwa cha ndalama imene atipatsa Chakwera? Awa ndi aneneri onyenga. Mneneri wonyenga amabwera ndi pakamwa pakuthwa. Itsanana pakamwa pakuthwa. Kumayankhula chizungu chakuti mwinaso ifeso samachimvetsa bwinobwino kuli kutinamizira kutifuna kutibera. Ndiye mwina mwake ndisankhule kwambiri ndapatsenso Honorable Samia Suleiman. Chifukwa chimene chuchitika mboma mu ndi chibwana kwambiri. Chuchitika mboma mu ndi chibwana. Komanso anthu adziwe kuti ku polisi kuti boma likupita mudzafotokozera bwana Benipiri mwafotokozere ku polisi zonse zasokonekera boma lapita, ku ame zonse zasokonekera boma lapita, kuli konseko anthu panopa sakuafunanso a Chakwera mwafotokozere zimenezi chifukwa anthu azidziwa kunjako lokatapereka ndalama za mtundu wanji boma ili lapita anthu sakulifuna yani ndiponso sangabere mwafotokozere zimenezo anthu. Zikomo kwambiri kungonjezerapo kuti milandu anena Honorable Ben Pirija ilipo yambiri. Pali milandu ya straightforward yokuti anavomera kale, mukumbukira enano nthawi imeneyo Chakwera amatenga boma ku Adimaki tinali ndi chimanga chambiri, ku NFRA tinali ndi over 60,000 metric tons munkhokwe, ku Adimaki tinali ndi mpunga wankhani, tinali ndi cotton lint, tinali ndi mtedza, tinali ndi nyemba. Tukumbukira wina wake wamkulu wa NGC Amalawi Congress akunena kuti ine ndaba chimanga koma there are big fish. Mukumbukira niwe maripota. Ndi milandu yokuti ilipo kale, ku polisi inapangidwa kale, koma chifukwa chokuti munthu uja akuvala cha Congress nkuima pafupi ndi president palibe akumufunsa akumugwira, koma milandu yo ilipo kale. Nkhani ya kubuchale tinanamizidwa pano kuti ndalama yakatengedwa zonama mpaka lero kufuna kuti pusisa tukuziwa kuti ndi mwana wa munthu wamkulu kwambiri amene anakasha ndalama manager ku Washington. Umbono lipo milandu imene ndiyo kuti ilipo ndikale. Ife chimene tikufuna ndichonena kuti ngati boma limene likuyamba pa 17 tithane ndi njala, tikhale ndi program imene itapindule Malawi aliyense. Takhala tikuwauza boma kuti program yanu ya AIP ndiyongoberapo ndalama, chiyambireni nawo 5 years sinatipindulire, yeti chaka china chilichonse tukikamu mabiliyoni ambirimbiri, koma ndalama ija akungoiba. Kokagula fetereza abe, kobweresa fetereza abe, kogawa fetereza abe, sizikuyenda. Tufuna programu iphikidwe bwino. Ngati mukulima nandolo tikuthandizeni pa ulimi wanu wa nandolo, ngati mukulima mpunga tikuthandizeni pa ulimi wanu wa mpunga. Ndi zimene mukufuna kuti ulimi wanu wa mpunga upite patsogolo. Singampase munthu amene walima nthochi wakumolere fetereza wachimanga apanganacha. Ndi izizi akumangogulitsa kwa mavenda kupeza kuti mpaka na fetereza akungopanga recycle Malawi momuno mpaka fetereza kuonongeka kupanga expire. So konzekerana Malawi, njala ilipoyi. Chakwera ndi timu yawo anachita kuyiphika kuti tisanduke anthu osauka, tisanduke anthu anjala, tizika imapanzere nkumagwadira akatipasa 5,000 Amalawi tikhale akapolo a Congress. Koma tikuthana nazo. Tinkanena ife chimanga tsekani maboda chisatuluke kunja. Mukumbukira kupezeka kuti nduna zimene zimatulusa chimanga kunja. Umboni tili nawo. Takhala tikupereka ma advice ambirimbiri koma kuona kuti sakutimvera. Kodi boma lisintha bwanji? Chuma cha boma chisintha bwanji? Tapita ni ku Eskom mukaone. Eskom anatinamiza Chakwera kuti ma blackout athana nawo. Atha ma blackout. Pita ni ku Eskom angotenga azibale awo ndi mbumba yawo. Sizinachitikepo over 60 directors. Tapita ni reporters ku Eskom.
tinayo list. Now, my directors over 60 chakuti. Mutumu zikuyenda ma president. Sizikuyenda. We need serious cost saving measures. Kuyambira pa 16 mena manenera professor akonzakale committee imene kuyang'ana kuti kodi tingapange save part ndrama itigwise bwino ntchito. Mwamva professor akunena kuti he has already sourced almost $2 billion to be injected into our economy kuti tizitano kugwiritsa rate ya ku banki ija ndukayipeza dollar ku banki, because that's what we need. Dollar kungopezeka ku banki immediately zinthu by half zikusika, because ku banki ndi 1,700 mukapita ku black market pano ndi 5,000. So bidede ya Malawi tikubwera anatinamiza amumba ndalankhula ndi ma factory ya sugar sugar basa ife tinauza ku parliament sugar inu nduna yanu imozi kutulusa sugar kupita ku Zimbabwe. Tinapereka umboni even ma truck numbers, name of transporter, anatuta sugar yense wakunu kagulisa ku Zimbabwe. Ndunatu umboni tinao. Lero amumba wakabwera yayi talankhula ndi makampani ya sugar asisa wasika tizingonamizidwa daily tikuziwa pali nkhani za sata. Nduna ina inakana kumangidwa patatuluka warrant of arrest ndukambisa kunyumba kwa nduna ina kuti asamangidwe. Tikuziziwa zilipo mawarrant amene aja agwira ntchito Amalawi azichoona chenicheni sikalekale. Tinanena ifeyo kuti izi akunena za G2G zonama inu maripota azisopena kumabakira zimene zija G2G. Ife timango yang'ana kuti lero ili kuti G2G. Tinaona amumba aniki Chakwera abwana akujambulisa ndi anthu atavala mikanjo kuti namiza kuti ndeni aka migodi ya mafuta. Zili kuti aniki munapita atukunjako ndi amumba kagula mafuta. Zili kuti komanso mati ngambwi mafuta ali kuti zulo ndaenda chokera ku Mangochi nsewu abambo anthu agona ma filling station, azimuna anthu agona ma filling station. Mukuti zunza to ino Chakwera nkumafunanso 5 years ina kuti mutitani. Komanso ipomaliza nene ichi pali malamulo ena tinapanga mokakamizidwa chifukwa chokuti anali ndi manambazi malamulo ophwanyaso malamulo. Ifeyo a DPP tikunena kuti malamulo amene aja tikangolowa pa 17 tikuchotsa. Lamulo limodzi limene limatipweteka ndikuchotsa mphamvu zogulira mafuta ku PPDA ku SCB. Osafunika so due diligence akuti munthu mmodzi basi ankhoza kungozuka lero ukupita kagula mafuta aziko. Ndi izi lero tikuona chief of staff ngukhala munthu amagula mafuta aziko zikuyenda. Pali malamulo ena okuti tikuyena tikakonze tipanga ndithu Amalawi konzekani kuli zambiri zimene tikuchita kusogoloko kuti zinthu zibwerere mu chimake. Zomwe kwambiri Honorable Same Suleiman, Honorable Ben, ndaona kuti mufuna so mtima wanu uthamanga kwambiri. Ndithu. Ineyo ndilankhule kumaliza koma ndifuna ndiyankhule ndi Amalawi. Sitimayesera voti chifukwa imakhala zaka 5. Zaka 5 mwana amabadwa mpaka na kuyamba standard 1. Ndeni mafuna ndikupemphera Amalawi konse kumene muli. Ino amene muli panzere wa mafuta taziyang'aneni zaka 5 mukupangabe zimene mukupangazo. Akukuuzani kuti boma ndilo mweli. Ino amene ndinu ma civil servants anzanga ntolankhani and wina aliyense kunja kumene muliko mafuta amene mukukhala nawo zaka zina 5 kuchokera pano kupita chitsogolo. Are you sure? For a minute. Aliyense angoganiza mmene wagulira dzulo chakudya cha kunyumba kwake. Are you sure boma ndilo mweli? Ndiye ndimalize pokuuzani izi. Number 1, voti na iliyonse
imene si kupita kwa adadi ndiye kuti voti yo ikupita ku Malawi Congress Party. Chifukwa kulibeko chipani china malingana ndi evidence imene ili pa ground imene ingathe kuchotsa MCP. Ndiye kuti tikuthandizira tikakavotera chipani china chilichonse tikuthandizira kunena kuti Malawi Congress Party ipitilirebe kukhala mboma. Ndikupempheni voti ina iliyonse tikayipereka kwa adadi. Number 2, nimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti si try and error imene tiipange. Tinakalako mbomamu, we have done it before, taphunzira zimene tinkalakwitsa zimene timakonza ndipo takonza. Mene ndikunenera dzulo mene ndimakumana ndi incoming chief secretary, the incoming director general of ACB, they were so ready. What are we going to do? Probably other than being bubbly. Number 1, physical discipline. Very important. APM ineni manena nthaizonse kuti ndinakhala mu cabinet koma ifeyo ngati kuli master odziwa kuchepetsa maonongedwe a makobidi aboma ndiye kulibenso kuposa Professor Arthur Peter Mutharika. To prove that, we had a 20-member cabinet, and the 20-member cabinet imeneyo was inclusive of president and vice president. Muwerenge matripi amene anaenda Professor Arthur Peter Mutharika, both local and international. Salary yatu inali hafu. So ndakamba kali zitatu. 1, lean cabinet 20. Number 2, travel zochepa. Number 3, masalary yatu tinkala ndira hafu. Ineyo tinkatu kumana ndima MP azanga ku parliament kwafusa ndrama zimene akulandira. There was a time nikala ndira mwina 120,000 kwacha. It calls for a mature leader to do all that, and that's what we'll do. Number 2, a professor mene anena kuti he is going to devolve resources from Capitol Hill to councils kumene kundikuika ndalama mu economy so that economy yathu idzienda, buying power ikaleko. Ino atolankhani mudzita kupita kuma councils kukaona kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji nkutenga kwa allowance osati yakuba koma enieni. Anthu mmidzi zikatha kututa mchenga nkumakaperekera, anthu mabilu dala azipeza ntchito, ama artisans ama technical college ajaumba zinthu azita kupeza ndalama, buying power ilipo, msonkho tidzitolera bwino. Dziko lililonse limene economy yake ikuoneka kuti ikuchita bwino mmaonera chani? Construction industry. Cement akunenedwa aidzidzakhala kuti zimene zizi zakonzedwa boma lake ndilino ndipo every system is in place. Mainu amene mwana wanu osankhidwa kupita ku secondary school mwayamba kuimbira kale mashado ni ma MP kudandaula kuti kodi school fees ziyenda bwanji anaka makatsegulira pa 22, mavuto anu musadandaulenso. Chifukwa kuyambira pa 17 tikamapita kutsogolo kulibenso school fees ku school ya boma, primary, secondary, komanso examination fee kulibe. So budget imeneyo iwalani. Inu chimene mukungoyena kuchita mupite mukavote. Inu amene muli pa line ya mafuta inuyo ziyenda chifukwa G2G kaya ndi kumagulidwa mafuta DPP madziwa bwino tidzachitanso kuti tikonze system yogulira mafuta ndipo mafuta amene wawo akucheperani. Amalawi amene simunapange decision amati inu undecided voters ndithana ndi malizire ndi inuyo. Ndikupempheni mwansoni za Ambuye. Kusapanga chisankho choti nkavotera ndani nkuganizaso kuti nsakavote nkuvota kumene koma nkuvotera MCP. Chifukwa voti yanuyo ikuchita county. Mwanjira ina pamene simukupanga chisankho inu amene simunapanga chisankho mukupanga kale chisankho chokuti MCP ipitirire. Mufuna ipitirire ni mmene zinthu zililimu. Pangani chisankho. Mwina inu zanu zikuyenda koma kuli amene akulephera kupita kuchipatala. Kumene muliko pamene simunapanga decision kumbukirani tili ni Malawi mmodzi yekha ndipo Malawi amene ndi Malawi amene tikuyenda kumchita redeem under any circumstance. Zobera musadandaule APM ndanya matake akuyesesa anzathu akwame anzathu apolisi akuona nawo mavuto ndipo akonzekera to defend this particular vote. Chimene inu mukungoyena kupita ndikupita ko vota. Komanso mukakachoka ko vota ko aliyense mene tinachitira nthawi yoyamba ija tikateteze voti yathu. Udindo oteteza voti tisaisira achipani wonka ndi tonse amene tikuvutika. Komanso immigration ndena amene muli maboda amene anenera maina vicha pasapezeke utuluka. Ambuye akudalitseni. Amenewa amangidwe. Ndipo boma lathu ndikutsimikizira na Malawi ngati dzulo mumanena kuti iyayi anthu aja anali corrupt, iyayi nepotism, president ananena kuti saachita tola letu inaliyesa amene apangeza kuba. Komanso anzathu akumpoto kota system awasazana mizire awa kuti akuti kota system anatetsa ndiyo tinatetsa ifeyo 2020 pa 27 February. Mukumbuke inu kuti ndi Malawi Congress Party inatsamusa maphunzitsi kuti azipita aliyese mu region mwakwawo.
asamatenge credit awawa iyayi munazunzika kopya ni Malawi Congress Party inuyo asabwererero nkukhala ngati ndi angelo amene wawa ana anu analephera zambiri chifukwa cha Malawi Congress Party a president anathetsa zimene zozo inu mukudziwa mmene anthu akumpoto kumene koko munavutikira komanso tipite kovota nthawi yoyenerera kale lija tinkatseka polling station 6 o'clock pada kali pano ikutsekedwa 4 lokoloko ndiye tidzapite mwachangu tionetsetse tikavote mwachangu komanso ndikamati pali chimanga sitikunena chimanga chiwiri sitikunena chimanga chiwiri chitatu tikunena chimanga chinayi ndikafika pamene pa Malawi anzanga afuna kwabwino ndinene kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika limene likubwerali lakonzekera ndipo laphunzira kuma mistakes anali nawo laphunzira kuma mistakes amene apangawa lakonzekera kugwiranso ntchito yokomera inu Malawi ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Dr. Ben Phiri pano tikupita ndipo tikufuna tikwangule kukwangula ndiye kuti notiyamba ndikuwapempha amene Honorable Same Suleiman Gamundi mawo maliza komanso kenaka ndizabwera kwa mai ndizabwera ndi ayamba ndi mai Navicha kenaka kumapeto ndizakupemphani inu bambo Suleiman kuti mumalizitse kuti no Amalawi kunjaku ngati ena alipo kayika meeting ino kapena press briefing ino asinthe tiye ndikapulumutseni Malawi pa 16 September kwa inu mai Navicha. Zikomo kwambiri uthenga wanga omaliza upite kwa anthu awa anzathu ona zachitetezo nziko amene uniform ku polisi ku army abale anu kumuzi kundi amene tikuvutika nawo limodzi tugona ndi njala kuchipatala kuja kulibe mankhwala tikudziwa ndinu anthu amene mmakonda dziko malolera kulifera dziko nthawi imene ndi nthawi yoti mukumbukire mayitanidwe anu mosayang'anira kuopsezedwa kapena lamulo lina lake lopsinja anthu koma mukumbukire mayitanidwe anu amene Mulungu anakuyitanani kuti inuyo mukhala asilikali a dziko kuti muzateteza dziko muzateteza anthu titetezeni nthawi ya chisankho tetezani vote ya Malawi. Uthenga wanga kwa inu amene muli maofesi musachite mantha kuti mwina DPP ikalowa ikhala kuti chotsa ntchito munamva kale kuti adadali ndi ana 4 muzigawo zonse Northern, Southern, Central and Eastern region adada makonda aliyense makonda dziko lonse ife amene tithane nawo ni mbavazi basi koma inu ana athu amene muli muzintchito choka muzigawo zonse mukhala ndithu mu ntchito zanu musaope inu amene mukagwira ntchito kuzachisankho uthenga wanu ndoti Mulungu akuyika nomeko ndi cholinga mukakapanga mesa apo kusokoneza chisankho cha Malawi chilango chili pansi pompano Mulungu akuonani koma ndikukhulupirira mwamva kupweteka nanu kaya kupasani 3 miliyoni yopathumba landirani kagwirire na Malawi ntchito yabwino azimayi anzanga amene tikusowa chakudya ndi ana pakhomo nthawi yakwana tikalawire kunja ukati chere kuma center tikavote kaya umapita kuchipatala ukapita utavota kaya umapita ku business ukapita utavota kaya mwana ali kuthezo ukapita kuthezo kosiya chakudya utavota kale usapezeke kuti ndikupita kaye uko usanavote azatseka 4 o'clock mudzacheredwa kalawireni kavoteni masenta ali pafupi kukanakhala kutali tikanati nyamukani mukagonere chapafupi azimayi anzanga mugona ndi ana galimoto ma filling station udikira fuel nthawi yakwana yoti tikadziphule tokha pa moto ndi voti yathu kwa inu nonse amene mwadusa mu nkhanza zosiyana-siyana nthawi yakwana komanso ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti chisankho ichi Mulungu ali patsogolo ngati ena akuzinamiza kuti abera kapena asokoneza sizithekatu anthu ali mmapiri uthenga wanga omaliza pitiza nopemphera Malawi mipingo yonse imene mupemphera tengani mbali Satana ndolephera kwake kupha kuba ndi kuononga ndipo zimene zitizimanga sizithekayi pa 17 mama wanga tuno tizakhala malo ngati ano kuchita celebrate kwachita congratulate adadi Professor Arthur Peter Mutharika ndi running mate wawo Dr. Jenasa DPP ikuwina ndibwerezeso DPP ikuwina
mavuto amene tikuwaonawa tili nayo solution. Mwaimva manifesto yathu, ndipo adadi chimene akufuna ndi zinthu ziwiri: kuaphula Malawi pa moto komanso kukonza dziko la Malawi kuti likhale dziko lokoma kukhalako. Ndithokoze nonse amene mukutionera ndi kumvera. Musamvere bodza lililonse la Kongresi, musamvere bodza lililonse la Chakwera. Nthawi yathera, tiaperekeze akapume. Zikomo. Zikomo kwambiri mayi. Honorable Same Suleiman kumapeto. Zikomo kwambiri. Kumaliza kwanga ndimalize motere. Tiapempha ameki kuti Amalawi maso ali pa inu, tikufuna mugwire ntchito yabwino, tikufuna musiye legacy yabwino, tikufuna kuti musayambise zisokonezo mdziko lathu labwinoli, koma pakutha pa zonse Amalawi tizakuyamikireni kuti mwagwira ntchito yabwino. Anzanu mbuyo mwagwirapo ntchito ngati imeneyi, pano akuyamikiridwa ndipo azayamikiridwa mpaka kalekale. Ndikunena izi chifukwa chokuti anzathu a Malawi Congress Party akuyesayesa njira zofuna kubera chisankho. Malo awiri atatu tagwira, pano zafika pokuti mpaka na kuziko kwathu kuno kwabwera alendo, tikuziwa kumene kukhala anthu angati, kodi ma gadget ena amene afuna kuyuzawo alipo angati, tikuwaziwa, akufuna ayuzire pati nyumbayo tikuiziwa, anthu ake ndi angati tikuwaziwa. Amaso anthu inuyo tikuzeni mulipo chepa, tikuziwani. Musapange zibwana zozunzisa Malawi 21 million just because inuyo mulipo kandi 9 kandi 10 kandi 11 kandi 12, tikuziwani itu bwinobwino, tikuzisatira. So ameki mukhale serious. Akufuna achite intercept system yanu, aziwonjezeramo ka percentage mumavoti awo, koma sisteka. Amalawi tikupange na shuwa, sitikugona, zonse tizibweresa poera, ngati kuli kuti tipiteko kumeneko tipitako, kakuli kufa tikafera kuti, koma tufuna chilungamo chichitike. Amalawi, will ya Amalawi, let the will of the people decide this election. Kukwangula musamvere boza la abusa Lero, tikupangani wonde 92,000 nkanthu sigwira Chakwera, mene isanagwirire ya 4,000 nkanthu, mene isanagwirire ele Christmas ya bridging, iziso sizigwira. Mukati na mizerero 92,500 siti kufuna, tikufuna watu wa AIP wa 15,000. Mutuuze kuti muti pasaliti wa AIP. Ngati simukufuna kupanga program imeneyo, tiuzeni, isiyeni. Ife kuyambira pa 17 tikonza program yenyuwani. Koma musatinamize 92,000 nkanthu lero, ingokhala ni peya Chakwera. Nthawi yatha. Game over. Game over indeed. This is the end of our press briefing. Amalawi tafika kumapeto. Kuyankhula kwa Suleiman akuti Chakwera kwanu kwathadi, ndipo Amalawi dziwanichi pamene tukavota pa 16 September osakalakwitsa, osachita masewera, mphechepeche mwanjovu silipitamo kawiri, osabwerezanso izi za Kongresi, osabwerezanso za Chakwera ayi. Tiyeni tione mavuto athu, kuthana nawo mavuto athu ndikavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuthokozeni nonse Amalawi. I should sincerely thank each and everyone, everywhere where they have joined to watch this press briefing. I know I was watching even on the Times TV. We have a lot of Malawians that have joined us. Tufuna tikuthokozeni, ena mwapita pa radio ukamvera, ena ma platform osiyana-siyana. Tufuna tikakuthokozeni chifukwa chakuti no munapeza mpata ngati umenewo kuti mumve uthenga ochokera ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party. Ndi mmene chakonzera boma kuyambira pa 16 September. Komanso ino atulankhani, Mulungu akudalitseni. Tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Ulendo uwo watsalawo tiyendeni limodzi. Nanunso mufuna kupulumuka. Apapa ena kupa kuti mukalembeza bwinobwino kopsezedwa apapa.
kumaopsezedwa. Tikufuna zimenezo zikhale zoti mbiri yakale. Pa 16 September tiye tikapulumutse dziko lino. Muliso ndi responsibility yokuti tikapulumutse dziko lino. Anthu kumudziko akuvutika. Anthu kumudziko akukhala ngati kunoko siku Malawi yani. Ndeti ndi ntchito yoti tigwire. Ndimo amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto. Makamaka inu abenipiri tikuthokozeni. Bambo Sulemani tikuthokozeni. Maina Vicha tikuthokozeni. Komanso tikathokoze Professor Arthur Peter Mutharika potilola kuti no ndikutituma kuti tikamangitse press conference imeneyi. Mulungu akudalitseni nonse zomwe kwambiri. This is the end of. If you have any questions, surely you have. This is we will see how, but this is the latitude that we are giving you to engage the party on the issues that we have raised. Specifically the issues that we have raised, we should not depart from the main issue, the issues that we have raised here. Do you have any questions? Thank you very much. You come forward there and you